Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Имҩаԥысраны иҟоу аиҳабыра реилатәараҿы ирыхәаԥшраны иҟоуп 20 инареиҳаны азҵаарақәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп Аԥсны аиҳабыреи Шьамтәылатәи Арабтә Республикеи аекономикатәи, ахәаахәҭратәи, аҭҵаарадырратәи, атехникатәи, акультуратәи усеицуразы цәыббрамза 6, 2018 шықәса рзы ирыбжьарҵаз аиқәшаҳаҭра, 2019 шықәсазтәи аарыхратә мзар авиза форма ашьақәгылара, уи ахарҭәаара, ауааԥсыра рыҭара, насгьы аусура аҿҳәара ацҵара, аиҭашьақәыргылара аамҭазы ианыҵ, иара убас авиза амч амхразы аԥҟара, аиҭакрақәа алагалара уҳәа егьырҭ азҵаатәқәа. Аԥсны аԥыза-министр Валери Бганба инапы зҵаҩыз адҵа ҟаҵарала ашықәс ҿыцазтәи аныҳәақәа рымҩаԥгаразы аԥсаҵлақәа рыхҵәара азин ыҟаӡам. Адҵа ҟаҵара инақәыршәаны Аԥсны аҵакыра дгьыл аҿы аԥсаҵлақәа реиқәырхара хықәкыс иҟаҵаны азин ыҟаӡам урҭ рыхҵәара, иара убас Урыстәылантәи адац змам аԥсаҵлақәа раагара. Жәларбжьаратәи афонд Аԥсни Ростовтәи афирма Биофарми ари ашықәс азы миллион мааҭ инарзынаԥшуа рыхә ацхыраара рзыҟарҵеит Аԥсны ахәыҷтәы реабилитациатә центрқәа хәба. Атема иацылҵоит Дениза Гергиаԥҳа. Есышықәса Аҟәа, Очамчыра, Тҟәарчал, Гал, Гәдоуҭа араионқәа рҿы иаарту ахәыҷтәы реабилитациатә центрқәа зда ԥсыхәа ыҟам, еиуеиԥшым амаҭәарқәа рыла еиқәнаршәоит Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны. Иҳәатәуп, афонд Аԥсны иаанахәо амаҭәарқәа рсиа зылшара ԥку ахәыҷқәа рцентрқәа реиҳабацәа ишышьақәдыргылоу. Уи асиа инақәыршәаны ирзыршоит дасу ирҭаху амаҭәарқәа. Аиха иалху ашәқәа, арԥхагатәи архьшәашәагатәи атехника, атренажерқәа, аҟәардәқәа, астолқәа, ахәшәқәа ҳәа 41-к инареиҳаны ҩба-ҩбала ирызшахеит ахәыҷтәы центрқәа. Раион цыԥхьаӡа иаарту ахәыҷтәы центрқәа рҿы 40 инаркны 80 рҟынӡа ахәыҷқәа ацхыраара рырҭоит. Тҟәарчалтәи ацентр аиҳабы лажәақәа рыла иахьроуз аҳамҭақәа ирылылкаауеит аихатә шәы. Иаҳзаҿаз ашә уақәгәыӷыртә иҟамызт, лҳәеит аиҳабы. Жәларбжьаратәи фонд Аԥсны есышықәса иҟанаҵоит абарҭ рҩыза агәыҳалалратә акциақәа. Иҭабуп ҳәа раҳҳәар ҳҭахуп, избан акәзар, зылшара ԥку ахәыҷқәа хымԥада ирҭахуп ацхыраара. Афонд аиҳабы напхгара зызуа Сонер Гогәуа хаҭала ҭабуп ҳәа иасҳәар сҭахуп. Избанзар, аиаша азыҳәа иуҳәозар, Тҟәарчал 50 инареиҳаны иҳамоуп ахәыҷқәа ацхыраара зҭаху, убарҭ есышықәса ирзыҟарҵоит абри аҩыза акциақәа, ацхыраарақәа. Иҭабуп идуӡӡан абри аџьабаа дызбало зегьы, алшарақәа иҵегь Анцәа ириҭалааит. Ахәыҷтәы центрқәа ацхыраара рыҭаразы абар ԥшьышықәсоуп Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны агәыҳалалратә проект «Агәабзиара» ҳәа иҭагӡаны акциа мҩаԥнагоижьҭеи. Ацентрқәа рҿы иҟоу аҭагылазаашьа шьаҭанкыла иаҳзымԥсахуазаргьы, маҷк иадамзаргьы ҳазрыцхраауазар, ҳара ҳзы уи акраҵанакуеит ҳәа азгәеиҭеит Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны аиҳабы Сонер Гогәуа. Ари Ростовтәи апартниор Биофарм компаниа ҳара ҳаусура ҳалагеижьҭеигьы ҩышықәса ицоит, аха ацхыраара ҳара ираҳҭо материал мацаразы. Ҳара хымзала зны Арментәылантәи, Ҭырқәтәылантәи, Урыстәылантәи специалистцәа иаҳгоит, дара специалистцәеи ҳаҭқәеи аус еицыруеит мчыбжьык ҩымз ҩнуҵҟала. Ааигәа жәамшара ицоит, главный врач Арментәылантәи абрахь дыҟан, ԥшьҩык ахәыҷқәа операциа рзыруит. Убри азы акциа ҳамоуп, шықәсык ҩнуҵҟала ҳара есқьынагьы урҭ техника аганахалагьы, специалистцәа аганахалагьы, адырра аганахалагьы, аԥышәара аганахалагьы ҳара иҳалшо ала ацхыраара раҳҭоит. Иазгәаҭатәуп, асиа ианыз амаҭәарқәа инарҷыданы ахәыҷтәы центрқәа ишрыҭаз арԥхагатә техникеи, ацәарҭамаҭәеи, ахылԥақәеи уҳәа изқәымгәыӷӡоз, аха даараӡа ирҭахыз егьырҭ аҳамҭақәагьы. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Сынтәа ииубилеи азгәеиҭоит Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы, апрофессор, апедагогикатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет апедагогика афакультет алагарҭатә ҵара апедагогикеи аметодикеи ркафедра аиҳабы Алықьса Махаз-иԥа Касланӡиа. Ҳтәыла иреиҳау аҵараиурҭаҿы имҩаԥысит аиубилиар изкыз аиԥылара. Шәахәаԥш уантәи ҳкорреспондентцәа Амра Зарандиаԥҳа излархиаз анҵамҭа. Аԥсуа ҵарауаҩ, аметодист, шықәсы рацәала аҿар рааӡара знапы алаку Алықьса Касланӡиа аҵарадырраҿ илагала ахә ҳаракны ишьо, иара изкыз аусмҩаԥгатәаҿ еизаз инаҵшьны иазгәарҭеит аҵарауаҩ иааԥсарақәа, изеиӷьаршьеит иԥсҭазаара зыдҳәалоу аус аҿы аманшәалара, игәҭакқәа зегь наӡаларц. Иаҳҭаху акы заҵәык ауп. Ушаҳбац, даҽа 20 шықәса минимум инауҵааит. Иаԥуҵаз ашәҟәқәа, аметодикақәа, апрограммақәа, убарҭ рыла шаҟаҩы зықьҩыла иааӡозеи Аԥсны? Уныҳәазаат, абзиара умазаат, краамҭа уҳагымзаат. Ҳара иахьа Алықьса Махаз-иԥа идаҳныҳәалоит 80 шықәса ихыҵра. Аԥсуа изы уи қәра дуум, насгьы ашықәсқәа рхыԥхьаӡара акәӡам ауаҩы иԥсҭазаара зроуа. Уи, урҭ ашықәсқәа ирҭагӡаны илшаз, иҟаиҵаз ауп. Убри аганахьала уи ишьҭа ӷәӷәала ианиҵеит иԥсадгьыл. Ауаҩышәара аганахьала ипатриотизмра, иуаҩра, иламыс уҳәару, даҽа ганкахьала иҿырԥшыгоу арҵаҩратә усуреи аҭҵаарадырраҿы алшарақәа рыла иреиҳаӡоу ақәцәаҿынӡа инаӡара уҳәару. Алықьса Касланӡиа дравторуп имаҷымкәа аметодикатә хархәагақәа, иара убасгьы аус рыдиулахьеит Аԥсны ашколқәа алагарҭатә классқәа рҟны аҵара зларҵо арҵага шәҟәқәа. Иааидкыланы аҵарауаҩ инапы иҵыҵхьоу аусумҭақәа рхыԥхьаӡара 150 инарзынаԥшуеит, урҭ рахьтә 23 ашколқәеи аҵараиурҭақәеи рзы аметодикатә хархәагақәеи арҵага шәҟәқәеи роуп. Иара убас Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрра аҭыжьра иазыхиоуп ҳәа иаԥхьаӡахьеит даҽа хәышәҟәык. Алықьса Махаз-иԥа иҩызцәа игәы рзыбылуеит, ахәыҷы иҿы ихы наигоит, аду иҿы ихы наигоит. Анцәа дигәарԥханы дишеит, иԥшра ыҟоуп, исахьа ыҟоуп, ицәажәара ыҟоуп. Сыздырам ари ахаҵа иқәу уашьҭаларгьы иузымԥшаар ҳәа сшәоит. Сҩызцәа адепутатцәа рыхьӡала, ҷыдала сара сыхьӡала, гәык-ԥсыкала, иудысныҳәалоит аиубилеи, иудаҳныҳәалоит аиубилеи. Абри аусураҿы уҽырԥшыгоу, ауаҩраҿы уҽырԥшыгоу еиԥш, ақәра ду анҵыраҿгьы уҽырԥшыганы Анцәа уҟаиҵаат. Алықьса Махаз-иԥа илшеит ахатәы бызшәа алингводидактика актуалтә проблемақәа рыҭҵаара, урҭ експериментла рышьақәырӷәӷәара, убри ашьаҭала ахатәы бызшәа аԥсуа школ аҿы алагарҭатә классқәа рзы аметодика теориала ишьақәырӷәӷәаны апрактикаҿы аларҵәара. Алықьса Махаз-иԥа Касланӡиа илшеит ари аҭҵаарадырратә хырхарҭаҿы аԥсуаа рахьтә раԥхьатәи адоктор ҳәа аҭҵаарадырратә хьӡи, иара убас Аԥсны аҭҵаарадырра академиа алахәыла акорреспондент ҳәа ахьӡ ҳаракқәа раԥсахара. Акыр иаԥсоу Алықьса Махаз-иԥа, Аԥсны аҳәынҭқарра аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрра ахьӡала, 30 нызқьҩык аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи реилазаара ахьӡала, хаҭала сара сыхьӡалагьы ишәыдысныҳәалоит 80 шықәса шәхыҵра иазку аиубилеи. Арҭ ашықәсқәа ирҭагӡаны шәара шәеицырдыруа шәҟалеит аԥышәа ду змоу, абаҩхатәра злоу аҵарауаҩ, арҵаҩы, ааӡаҩ, аметодист иаҳасаб ала. Шәыԥсҭазаара зегьы азышәкит хамеигӡарада амаҵ азыжәуеит иԥшьоу аус, аҵарадырреи ааӡареи. Шәыхьӡ хьтәы нбанла иаанхоит арҵаҩратә ҭҵаарадырраҿы. Иаҳҳәар ҳалшоит, шәыбзоурала арҵаҩратә ҭҵаарадырра ҽаԥарак ԥхьаҟа иԥахьеит ҳәа. Зыԥсҭазаара зегьы апедагогикатә ҵарадырра иадҳәалоу Алықьса Касланӡиа иԥышәеи идыррақәеи ирымаидахьеит акымкәа абиԥарақәа, иус еснагь ҭакԥхықәра ҳаракыла дазнеиуеит. Сара шәсазҵаауазар, исгәаласыршәар сҭахуп Никәала Кәыҵниа иажәеинраала: «Аамҭа шԥацо, бзиа збаша, аамҭа шԥацо, сҩыза, ишԥа, иналаԥс-аалаԥсеит ҵхахәашла, иналаԥс-аалаԥсеит ижәба». Аҵага шәҟәқәа хаҭала реикәыршәара снапы асыркит 80-тәи ашықәсқәа рзы. Усҟан атеориа иаҳа ирацәан арҵага шәҟәы аҟны, апрактикатә ган маҷын. Ԥҟарала, теориала абызшәаҵара алшом ҳәа исыԥхьаӡеит. Даҽакгьы убысҟан аусура саналагоз, абызшәа, ахатәы аԥсуа бызшәа аурокқәа хазы иахысӡомызт, алитература аԥхьара иалаҵаны иахысуан. Уи иашам ҳәа исыԥхьаӡеит, аиааирагьы згеит ҳәа исыԥхьаӡоит, урҭ хаз-хазы иахьҭыржьыз. Аԥсны аҵарадырраҿы иџьабааи илагалеи рзы Алықьса Махаз-иԥа изныкымкәа иус ахә ҳаракны иршьахьеит. Убас 2011 шықәсазы ианаршьеит Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара, 2017 шықәсазы Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы ҳәа ахьӡ ихҵан. Амра Зарандиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Ԥынҷкәын мза 4 рзы Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа реидгыла ацәыргақәҵатә зал хадаҿы имҩаԥысраны иҟоуп ашықәс иреиӷьу асахьаҭыхҩы. Апремиа аиуразы аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа рцәыргақәҵа. Уахь инагахоит еиуеиԥшым ажанрқәа рыла иаԥҵоу аусумҭақәа. Аекспертцәа иалыркаау аусумҭақәа Аԥсны асахьаҭыхратә галереиа иаанахәараз ажәалагала ҟаҵахоит. Убри азы асахьаҭыхратә хеилак мышқәак рыла иалнахыроуп иреиӷьу аусумҭа. Ари аконкурс иаҵанакуеит аԥхьахәтә ҭыԥқәа хԥа. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынхахьчареи рофициалтә саит. Ихыркәшахеит Аԥсны имҩаԥысуаз «Свидание с Россией, свидание с Москвой» захьӡыз аҩбатәи акультура фестиваль. Фышықәса ҵуеит акинофестиваль иеиуеиԥшым егьырҭ атәылақәа рҿгьы имҩаԥыргоижьҭеи. Ҳтәылаҿы ҩынтәуп акультура фестиваль аҳра уеижьҭеи. Урыстәылатәи акинематографиатә ҟазара Аԥсны аӡыргара ауп иара хықәкыс иамоу. Ажәабжь иацылҵоит Нала Чхьынџьериаԥҳа. Афестиваль аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥснытәи ахәаԥшцәа ирбарц рылшон Урыстәылатәи акинофильмқәа. Иазгәаҭатәуп урҭ рахьтә ишыҟаз афильмқәа макьаназ Урыстәылатәи ахәаԥшцәа ирымбацызгьы. Ҳтәыла ауааԥсыра роуп раԥхьаӡа акәны урҭ ирыхәаԥшыз. Акинофестиваль аҵыхәтәантәи амш иазныжьын акиносахьақәа маҷымкәа. Урҭ арежиссиор Константин Сухариков ихәыҷтәы сахьаркыратә фильм «Замри атамри» ала иалагеит. Сара сеигәырӷьеит абри афильм анызба. Макьана афильм аҵара иаҿуп, сара избаз зегьы исгәаԥхеит. Ашьыбжьышьҭахь имҩаԥысит Фазиль Искандери Владимир Высоцки ргәалашәаратә хәылԥазы. Аҳәынҭқарратә ҿартә театр актиорцәа Искандер иаԥҵамҭақәа ирыԥхьон. Сара сазыгәышьоит аҳәажьы, агьама бара. Иӡны иҟаԥшьӡа, ишаԥацылаха, игьежьгьежьӡа иаахны, афҩы лаҳалаҳауа. Ах, сҿаҵаӡаауеит ианысгәалашәа. Амагазин аҟны аҳәажьы ахьықәу анызбалак, сахәаԥшуеит акраамҭа, сылақәа ҭраа. Афестиваль аиҿкааҩцәа ракәзар, Высоцки иашәақәа нарыгӡон. Анаҩс ахәаԥшцәа идырбан аԥсҭазаараҿ иҟалахьоу ахҭысқәа рыла иҭыху афильм «Непрощённый». Акиносахьа итәуп арежиссиор Сарик Андресиан. Афильм ароль хада наигӡоит Дмитри Нагиев. Арыцҳара атәы зҳәо акинофильм аҿы аҳаирпланқәа еиҿасуеит адиспетчер игха иахҟьаны. Рыԥсҭазаара иалҵуеит актиор иҭаацәа. Ари ахҭыс азы аӡәгьы дахьырхәӡамкәа даанхоит, аха аҵыхәтәан арыцҳара иақәшәаз афырхаҵа агха зхьыз диԥшаауеит. Алло. Я нашёл его. Хорошо. Записывайте адрес. Я запомнил. Акультуратә усмҩаԥгатә хыркәшахеит Константин Хабенски режиссиорс дызмоу афильм «Собибор» ахәаԥшцәа дырбарала. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Вопросы? Аԥҵара 30 рзы СПИД аҿагылара адунеи зегьтәи амш инақәыршәаны Аҟәа имҩаԥгахоит акциа. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра апресс-маҵзура. Акциа аҳәаақәа ирҭагӡаны ареспубликатә ацәаҿкытә диспансери СПИД ацентри имҩаԥыргоит агепатитқәа Б, С, АВИЧ аҿкы хәыда-ԥсадатәи реекспресс-диагностика. Аԥҵара 30 ашьыжь асааҭ 10 инаркны 14-нӡа изҭаху зегьы ршьа арҭарц рылшоит ареспубликатә хәышәтәырҭа ашҭаҿы иҟоу амобилтә лабораториаҟны. Амшын Еиқәафымцамч апресс-маҵзура изланацҳауа ала, Гәдоуҭа араион Абгархықә ақыҭа иахьаҵанакуа Аԥсҭа аӡиас ахьышьҭыҵыз иахҟьаны аԥхасҭа иоуит зымч ҳараку афымцатә цәаҳәа. Аӡхыҵра иахҟьаны ацәаҳәа зқәу ашьаҟақәа аӡы иҵнаӡәӡәааит. Уажәазы фымца лашарада иаанхоит Абгархықә ақыҭа аиҳараки Приморск аиҳараки аҳабла ҭыԥқәак рҿы. Егьырҭ араионқәа фымца лашарала еиқәшәоуп. Амашәыр ахьыҟалаз аҭыԥ аҿы аус руеит Амшын Еиқәафымцамч Гәдоуҭатәи афилиал амаҵзурақәа. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа амш цәгьақәеи ахәлареи ирыхҟьаны ирылагоит ахәаша ашьыжьымҭан. Уи азы иахәҭоу атехника хианы игылоуп. Бзыԥ аҳаблеи Риҵатәи амилаҭ ҳәырԥсарреи иахьрыҵаркуа акәзар, ақәыршҩы иахҟьаны амҩаду ахәҭақәа аӡы рнылеит. Амилаҭ парк аиҳабы Рита Лолуа излалҳәаз ала, аӡхыҵрақәа зыхҟьаз аӡиасқәа рышьҭыҵреи ахрақәа рҟынтәи илбаахьоу арҩашқәеи роуп. Аӡхыҵра иахҟьаны амҩа ианаҳалеит ахаҳәқәеи анышәгәалқәеи. Урҭ иааныркылеит автомашьынақәа рныҟәара. Шьыбжьаанӡа атехника ҷыда рхы иархәаны амҩақәа дрыцқьеит. Рита Лолуа лажәақәа рыла, амҩаду иқәу акаҭран аԥхасҭа амоуеит. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, Аԥсны иахьаҵанакуа уахынла ақәа леир алшоит, ҽынла амш еилгоит. Уахынла 7-12, ҽынла 12-17 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 15 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит абри астудиаҿ, џьаргьы иашәымган.